Sachons nous souvenir. Au retour de tes fils qui t'auront libéré, te ramenant, patrie, au pli de leur drapeau, toute saignante encore de tes haillons paris, plus belle sous ton deuil et sous ses oripeaux, et plus riche en vertu qu'en trésors éphémères, le front auréolé, sein de la majesté dont la souffrance empreint le visage des mers. Quand réapparaîtra ton sol ressuscité, émergeant lentement de ta Flandre inondée, ta terre rajeunie et prompte à reverdir, ne sans puer et vivace à jamais fécondée? À l'heure du réveil, sachons nous souvenir. J'ai vu. C'était au champ, on entrait en vacances, affranchi des soucis, le cœur dilaté, au charme pénétrant des plus beaux jours d'été. On allait du repos goûter la somnolence. Ô volupté de vivre en cessant de penser, savourer la douceur de l'effort des pensées. Une divine paix répandait sur les choses, des langueurs du midi dans le parfum des roses. Soudain, comme un cyclone à travers le ciel bleu, un long frémissement secouait l'espace. Au bout de l'horizon, les nuages qui passent sont teints de noir, lamés de sang, frangés de feu. Avec des grondements, avec son outillage de canons et de chars, de meurtres et de pillages, se ruant par la nuit, voici l'invasion. Mes yeux en ont gardé l'horrible vision. J'ai vu, la torche au poing, de village en village, les hordes propager le fléau destructeur. Des imprécations montaient dans leur sillage, auxquelles répondaient leurs cris triomphateurs. Par moments, alternant avec des chants bachiques, un choral grave et lent traversait le chemin. On préluda ainsi, le soir, par des cantiques, à l'écurie, au massacre du lendemain. Sur la Meuse, j'ai vu flamber toute une ville, et de ses habitants exhumés plus de 1000, de tout âge, aux pitiés, du plus tendre au plus mûr, qu'une soldatesque ivre avait collé au mur, et jeté, mort ou vif, par tas, à le suaire. Le mur toujours debout, le mur ensanglanté, sacré comme un autel, saint comme un reliquaire, raconte encore ce drame en son atrocité. La ville d'autrefois, claire, mirant au fleuve, sa silhouette fraîche au juvénile attrait, verdoyante jadis, qui la reconnaîtrait sous les cheveux blanchis, sous les voiles de veuve, sous les ombres errant le long des quais déserts? Le passant cherchant vint à tâtons la grand rue, et le clocher bulbeux s'est évadé désert. Telle une cité morte, au jour réapparu, avec ses toits grelons, ses seuils carbonisés, sans qu'une âme respire ses foyers brisés. Sur les routes, j'ai vu des hommes par centaines, après un long exil remaniés en troupeaux, des chantiers ennemis et des geôles lointaines, hâves, désemparés, les pieds en lambeaux. Ni menaces, ni coups, ni promesses du maître, rien n'avait ébranlé leur mâle entêtement. À qui leur commandait des besognes de traîtres, ils s'étaient refusés irréductiblement. Exemples éclatants du plus rare courage,
et monument plus tard dira votre esclavage et transmettra vos noms à la postérité. La faim, le froid, l'outrage et la captivité, dressant aux quatre coins leurs masques de furie, figureront les maux et les ignominies semés sur le chemin de votre passion, tandis que Némésis, la tardive déesse, sur le socle debout, sévère et vengeresse, livrera vos bourreaux à l'exécration. Mais pourquoi dérouler la sinistre épopée qu'ils ont de notre sang écrite avec l'épée? À quoi bon dénombrer leurs exploits trop certains? Le pays rançonné, ses gardiens en otage, ses ateliers déserts et ses foyers éteints, d'un siècle de labeur le splendide héritage, ses chefs-d'œuvre immortels, orgueil de la cité, les richesses gisant au profond des abîmes, et jusque la futaie au ciel dressant ses cimes, tout subite en proie à leur rapacité. Pour mettre le comble à tant de fiolonie, on arrache aux Flamands leur sœur, la Wallonie. Non, j'en ai dit assez. On n'oubliera jamais. La haine, plus tenace encore que la mémoire, à jamais survivra. Dieu s'efface l'histoire. Et moi-même aujourd'hui, moi-même qui t'aimais,